none aba bantu ni mizimu ni n'amadayimoni. Wanapaniche. Nimene mbone taikana haki. Mbiriza bana ndababwira banza muhagarara nukuraba muri no minsi so turataye amasaha ndazi birirwa baraduhiga muhira icyo ni mutaga namuruzi mwe nta muruzi ubu ndazi niho birirwa nuko atamuntu aduha inkuru ubu tuzoza twirirwa gukora kandi ni kubera babona kwa ndazi kubaza kuduhiga ko babona twahindiye impuzeye tugende cyo tukataha icyo nabusanga ariko nabo bahindiye impuzeye barahinduye oya mw'ijoro no kumuranga sico kimwe uyu mupango ni uwo mupango cyane nibo reka tubikatangire gufona tuvuye guhora tuzona bakubitaniye isuka cha ta Udangayikisha wewe man. Tukuza guhembwa wewe majoro n'amajoro tuguhiga wewe hajya. Iyo za kuri kibirengeye wewe. Kabosa zabanza rabo muzigo wewe. Ubutabara bwa fengera cyo mu matsogo peke. Washitse. Urabona cyo kana gushitse bose rakuyicira wewe. Joro n'umurango tuguhiga wewe. Tutakubona unyegera. Wose utagufata wewe. Kwani twigira tunani kuzobatse. Urindire gato bose ko baze wewe tumugushikiriza urevye aza kugukorera. Navyo urataka warubonye. Senga Imana ahubwo kugira ngo abana masegeje abagushikira ugende wihanye nabo kebuke uko ufise byaha byinshi wewe. Warubitse ni wewe washitse mu bwami bwa
urampoye boss. Umunsi urambo. Turuhisha. Mbe vya bihore vyawe ngo nabasengeza nabiri he. Mwabisize he vya bihore. Boss. Bijya byiruke. Ariko Hacu. Bona ari nkeneye yari uyu bijya ni mu byihose. Wowe turahura. Ico ndondera urakizi. Uyu munsi urafise ibintu byinshi byo kumbarira. Ntunkanurira ivyiso, ubu sindi umwe wa kera. Ndaje urambarira wewe. Tatora, urazi wewe gure. Takufa we. Aba. Aisha. Indeed. Naho bimeze gutya. Bidutsinda. Ntabwo tsinda. Nikugira uburyo bwose bubaho. Tarondera ahantu ntacine bamujyana. Kandi tukamubohoza. Kuko ntabwo tsinda. Bidutsinda. Wewe umva wenda kubwiye nuko nyene duhige mpaka. Iyi misigati yose aritezo maya makotero. Aho tutahazi neza. Oya tuzobaza. Gaburire wa mushenzi we. Nyarutsa. Ijya wa mukimbiriwe. Ijya gusa. Ya nyoko. Si. Nyarutsa. Si. Kurangana jewe. Gasa ndaba nijewe NAMURUZI. Igitabo cyane kiri. Igitabo kirihe? Subize. Kirihe? Gaburire wa mu irimbiriwe. Ijya. Bikura tinja hasi. Washikanje. Mushikanje atamenye ico nkeneye. Nani sono ufise zo kunda. Uraza abantu bantinya.
zijya yarutsa kanura ndaba igitabo cyanjye siwe mbaza wewe uyu munsi turi kumwe nawe ibi bitama wesha
Nibiki. Kukwagi. Aratwica. Namuruzi gatora tubiki. Awani. Mwishinza makarata. Umubwira iki boss? Twica boss kwe. Boss aratwica no kwikaya ducitse gute. Boss kwe muga. Jeno batana mu beno. Boss aratwica. Nta kintu na kimwe gifite cyumubari. Bibi. Namaki kumuze boss. Namaki. Ufaros. Igenze gute. Kwa mama araducitse. Muri bazima cyane muri sa basara ducitse kweli irukanye mu murondere irukanye toka barankuye amata ku munwa imihimbiri ndageze Ni. Nani? What? No. What's up? What? Akaratubuza ibirayi boss. Boss. Namakiri. Ukuntu twabafata neza. Aba bantu twabahize kuva kera. Ariko ibintu bizima byaho. Nari nifuza yuko twobihagarika. Sa? Uvuze gute? Nifuza ko Urazi icyo ndamurondera? Byananira. Baro bikwiye mane kumbe twagendana n'umugamba. Gambanyi mu wewe urabona. Baro ukwiye gupfa. Je numva namaze kurira. Numva namaze no gucika n'intege. Hari ikintu ngiye kubabwira. Kandi ikintu cingira akamaro. Ego. Nuru rero iri ni ryasango. Ngiye kwaca gitabo. Sibyo? Iki gitabo ngiye kubaha. Murakibona? Ukunda kibaha nanje niko nagihawe. Nagira umuntu ambaza ibintu byinshi kuko narabasiguriye byinshi bishoboka kuri iki gitabo. Sibyo? Reka nigifyondeka. Nigifyondeka. Nukuvuga iki gitabo muze mu gicunge nk'abacunga ubuzima bwawe. Sibyo? Nkakurya ucunga ntagire ikintu cotose kazijisho ryawe kugira ngo ukomeze kubona neza. Kuba ariko muzofata neza kino gitabo, sibyo? Sinzi ko muko muranyumva. Ash. Nuko umuntu abona ageze kurara byumva. Kikaramuka kibambutse. Muzoba mwambuye ubuzima. Oya, nako nikishobora kutwambuka twamaze kumva agaciro kacu. Uko bishoboka kose. Tuzitanga mpaka. Mba tuba tutakaje ubuzima bwacu. Aha niho hari buri kimwe cyose.
tuzobafasha mu buzima bwanyu uno munsi ejo no mu zindi programme zanyu zose. Umuvyeyi yari abateguriye kazoza keza, yabonye yuko nta yandi mahigwe azogira yo kugumana namwe, atakundi kuntu atabundi buhinga yocishamwe atari iki gitabo. Sawa. La ilaha illallah. bigenze gute bose turababotse buze turababotse n'ubu nta tudashaka taronde twabotse muraseseye ubufu mw'abahungu mwe muraseseye ubufu twebwe boss bose twarondeye kurondera uriyo ewana ahantu henshi hatandukanye. Are tugende tujane tuje kubarondera tugende nyaruka bose ariko mwumvise
Wesha. Umviriza. Urugamba ntirurarangira. Namuruzi atarapfa. Yes. Atarapfa. Namuruzi no asigaye turamuhiye. Turarangiza urugamba. Hasi hejuru na. Nuru mwana waje. Reka dukora iryo bara ngo twice Namuruzi. Ndeke. Oya reka. Umwasi nkuje tumureke. Tumureke yijyana. Tumureke kumatuhiga rero. Tumureke kumatuhiga. Oya cyane umva umenga siko byogenda ariko. Byogenda gute ko nubundi uko byogenda ari kugira apfe. Atapfuye umva tugumatuhiga maka gushika twishe naje. Uko niko mubyumva kabasha. Je niko ndavyumva none si kuvuga ngo niko ndavyumva niko bigenda. Oya just kuri just ndavyemeye. Kubera just ndavyemeye habe na gato. Mu byukuri Nuru. Nubona Namuruzi byatugira byose byo yahemutse byose. Nanje ntabwo no umuhemu nkawe. Reka ndamurushe. Wewe reka tumukureho. Oya reka sindavyemeye jewe. Ujya ni mwene mama. Aisha na Nuru. Bane banje. Mumenye neza yuko cyari so wanyu. Sibyo? Mubimenya kandi mubitahure. Kandi mubimenye yuko kwihorahora natari byiza. Ihori igirane. Imara umuryango. Acha zakubana. Mwenye umuryango byawapi. Andabereke. agiye. Uvuye muri NAMURUZI. Ngo wabirangije. Yes. Ibi. Wamwishe cyangwa wabirangije go? Asigaje ko Imana yikorera ibya NAMURUZI. Wagize. Mwavuganye n'Imana, mwagize ntiyabikubwiye byagenze go? Ubwanje narangije. Mureka kumbaza ibintu byinshi. Namaje mu meshi nyine. Urindire Imana ikore. Urabutamwishe gusa.
nawe wamwishe naje ibyo kumwica nabivuyemo kuko ujya nawe yaduhemukiye ni papa muto mviriza Mana mwijuru dusenga twuname ntiyizi ikintu nza gukorera NAMURUZI dore gusa utamwishe gusa mwetegereze ibyiwe tegereze ibyiwe Imana irabikora areka zakeza kuwa wacu Yo basha ndapfuye yo ndapfuye basha ndi mu ntabare yo ndapfuye basha ndapfuye basha NAMURUZI ndapfuye jewe nibiki ndapfuye basha reka ninda yatumbaga nurehera ko kwagufasha nibiki yahora ari igihanganye nimumpa amazi yo kunywa twebwe amazi yo kunywa nimugire ikigo wewe uraduhiza ushaka kutwica ubu ni mu ngorane ngo tuguhe amazi yo kunywa amazi basha je ndapfuye aca ibyo ndapfuye basha nimumpa amazi tugutekwa akira natwe nikoca dukora inabi niye wagombye kudukorera urakoze mwana urakoze nawe guno ihanganye ndabavuga nibiki no ndapfuye basha ni munabare ubona wote aho natwe wagomba kudushira basha yani amasengesho cyane ndapfuye basha oya ni muntabare basha Imana nayo ni muntabarize yemwe je ndapfuye nuguri kwa Mungu yo mana mbabarira yo bana sawa yo yambo musikana ndahembutse basha ega nari mfuwe yo bana murambabarira nukuri ndabasabye imbabazi nukuri kwa Mungu ibintu byose nabagiri nukuri mumbabarire nukuri kwa Mungu sinzosubira muri abana banje nuru we mwana uri umwana wanje sha sivyo sinzosubira abana murambabarira nukuri nawe bikoreye ibyo gatwicira data ni mubyibagira ibyo oya ku bwanje nukuri ndabasabye ndakubabariye je ku bwanje yo ndabasabye ikigongwe bana Aisha we mwana wanje ndagusabye umbabarire oya yacu ndabana ibyo byose ubirebe ngo udatanze imbabazi nawe ntazigera babarira ego nukuri mbabarira mushiki